Hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Pantura, Jawa Tengah. Pohon tumbang, atap rumah beterbangan, bahkan kubah masjid terbang diterjang badai. Taifung, harap hati-hati, hati-hati, tetap waspada, tetap waspada. Kamu tadi dengar? Lalu lintas lumpuh total dari kedua arah, Jakarta-Semarang, Semarang-Jakarta. Satu pohon besar tumbang. Alhamdulillah selamat ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah selamat ya Allah, matur suwun ya Allah. Ya Allah, matur suwun ya Allah. Cuaca ekstrim melanda sejumlah wilayah di Pantura, Jawa Tengah sejak Rabu, 4 Maret 2026. Hujan deras yang disertai angin kencang menerjang beberapa daerah seperti Kendal dan Batang sejak siang hingga sore hari. Peristiwa ini menyebabkan berbagai kerusakan pada rumah warga, fasilitas umum, hingga jalur transportasi. Di Kabupaten Kendal, angin kencang mulai terasa sekitar pukul 16 WIB. Warga di Desa Tambaksari, Kecamatan Rowosari, melaporkan hujan deras yang tiba-tiba berubah menjadi badai angin. Hembusan angin yang sangat kuat membuat atap rumah dan genting beterbangan, bahkan beberapa rumah warga mengalami kerusakan cukup parah. Kondisi serupa juga terjadi di Desa Gempol Sewu, Kecamatan Rowosari. Sekitar pukul 16.48 WIB, angin kencang membuat banyak genting rumah berjatuhan dan sebagian atap bangunan terlepas. Suara keras dari genting yang terbawa angin membuat warga keluar rumah untuk memastikan kondisi sekitar. Di Kecamatan Patebon, dampak cuaca ekstrim juga menyebabkan kerusakan pada bangunan ibadah. Masjid Nurul Hidayah di wilayah Kumpul Rejo dilaporkan kehilangan kubah setelah diterjang angin kencang. Dalam rekaman video yang beredar, terlihat detik-detik kubah masjid terangkat dan terbang sebelum akhirnya jatuh akibat terpaan angin. Dan pahlawan 2 tutup total bisa dilewati. Modal balik saja ya tanggal 4 Maret 2026. Hiluknya kambruan kabel yang listrik pada ambruk. Selain itu, di Dusun Marong, Kumpul Rejo, bagian mustaka atau puncak kubah masjid juga terlepas karena kuatnya hembusan angin. Sementara di area Masjid Mujahidin PDAM Kendal, beberapa bagian bangunan juga dilaporkan mengalami kerusakan. Kerusakan juga terjadi di sejumlah fasilitas umum. Di Bundaran Purin Kendal, sebuah papan baliho besar roboh dan sempat menimpa seorang pengendara motor yang melintas saat hujan dan angin kencang terjadi. Di Polsek Patebon, atap parkiran mobil juga terbang akibat kuatnya hembusan angin. Angin kencang juga berdampak pada aktivitas masyarakat. Di area Pasar Pagi Kaliwungu, sejumlah lapak pedagang mengalami kerusakan setelah diterjang hujan dan angin kencang. Para pedagang terpaksa menghentikan aktivitas sementara untuk membersihkan puing-puing. Yang gede mau. Di beberapa ruas jalan di Kendal, pohon tumbang juga dilaporkan terjadi. Pohon tumbang ditemukan di Jalan Sumberjo Kaliwungu arah Semarang, serta di depan SMP Negeri 2 Patebon. Kejadian tersebut sempat menghambat arus lalu lintas karena jalan tertutup batang pohon.
Sementara itu di Kabupaten Batang, dampak cuaca ekstrim juga cukup terasa. Di wilayah Subah, hujan disertai angin kencang menyebabkan banyak pohon dan tiang listrik tumbang di jalur Pantura Subah. Beberapa kendaraan seperti mobil dan truk bahkan dilaporkan tertimpa pohon yang roboh. Akibat kejadian tersebut, lalu lintas di jalur Pantura Subah Batang sempat terganggu. Selain itu, sejumlah wilayah juga mengalami pemadaman listrik akibat tiang listrik yang tumbang diterjang angin. Warna dulu tumbang depan SMP 2 Batebon. Hujan angin. Mandek sih, Mbak. Motor mau Di Dukuh Sidorejo, Sigandu, Klidang Lor Batang, rumah warga mengalami kerusakan cukup parah. Atap rumah beterbangan dan beberapa bagian bangunan rusak akibat terjangan angin kencang. Tak hanya rumah warga, kandang ternak milik warga di wilayah Cepiring Kendal juga dilaporkan roboh setelah diterjang angin. Kandang bebek milik warga ambruk dan menyebabkan kerusakan pada bangunan tersebut. Cuaca ekstrim ini juga berdampak pada area proyek di kawasan industri terpadu Batang. Sebuah bangunan CEM proyek dilaporkan terangkat dan terbang akibat kuatnya hembusan angin. Punten Bapak Ibu terlambat, alhamdulillah. Angin kencang yang melanda wilayah Pantura, Jawa Tengah tersebut dilaporkan bergerak dari satu daerah ke daerah lain sejak siang hingga sore hari. Beberapa wilayah yang terdampak diantaranya Kendal, Batang, Semarang, hingga wilayah Pantura lainnya. Warga diimbau untuk tetap waspada saat hujan disertai angin kencang terjadi. Hindari berteduh di bawah pohon besar, tiang listrik maupun bangunan yang berpotensi roboh demi menjaga keselamatan. Hingga saat ini belum ada laporan resmi mengenai korban jiwa. Namun kerusakan di sejumlah wilayah cukup signifikan. Ke atas semua yuk. Ini akan ada kejadian ya. Ya terus ya. Saya Mas.